Ladies, beware of the new creeper in town. The Recession Monster. What's wrong with you? Stay back. Why? Don't make me use this. It's a spoon. It's plastic. What do you want from me? The Recession Monster is a low-budget creeper terrorizing women everywhere in his paper mask, along with his plastic spoon. Watch as we have footage of the Recession Monster going around on his killing spree. No, you hang up. Hey. Ah! What are you doing? We talking to the boyfriend here? No. Hey, how's it going, buddy? Yeah, this monster. You really want to know what he's wearing? Trust me, it's not sexy. Here. I'll hang up. So if you see him coming, get the hell before he gets to you. Ha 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 ha